Horas marihita saluhut na. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pihamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adoraksota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu doho dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di pertangyangan pasyon, imana tersurat di Heber bidu 4, mamukasian ayat 14 rodi ayat 16. Laus trupukodo nagabe epistel di perningotan ari hama mati ni Tuhan Yesus manang di Jumat Agung 15 April 2022. Ujahama dihita songonom mahata ni Tuhata. Ope dibahen naung adong dihita situa ni malim na bulun, naung manorusi akabanua gijangi ima Jesus anak ni debata, komos matatiup naung taparhato poti. Ay naung adong do dihita situa ni malim na terbahet dongan makilala dia kahagaliota. Tung natarujud do ibana dinasaluhut songok kita, alay dang mardosa. Atong marhiras ni roha mahita madapoton habangsa para sia-sian. Asa tajalo talup ni roha, jala asa dapot asini roha hita, bahen pangurupion ditiki halehetan na. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsyaon, di padan narubi tung macetakas do di patorang disi, hajongjongan dohot ulaun ni sahala malim manang imam. Malim do na manguluhon peribadahan di bagas joroy, laus malim do nagabe perhitian manang perantara ni bangsoy tu debata, lahu pasahato tangiang, pasahato pangiduan, nang pasahaton pilihan tu debata. Laus di waktu na bersamaan, malim mertugas songon perhitian ni debata, pasahat akatona, pengampunan dohot pasu-pasu, tu bangsoy. Sianon ma gabe taatusi niatusan anggo di padan narubi dang bui HP langsung jolmai tu debata. Molo adong hui-hui na dang bui langsung pasahaton na itu debata. Ikom marhite malimido. Ulaw ni sahala malim holan na pasahaton sabing doi. Datung dohot ibana makilala na hinilala ni akajolmay. Tugas na ima hola na pasahato sa bingdo. Alayang gu Jesus na targuar malim manang situa ni malim, daksongoni, dakulan sekedar perhitian ni jolma tu debata ibana. Alay tung maceta kasdo didok di bagasa trupukon, songon malim Jesusi dongan makilala do ibana diaka hagaliota yang turut merasakan kelemahan-kelemahan kita. Molo bahasa na lebih sederhana mungkin dongan sapakilalaan. Om mahasurungan ni hamalimun ni Jesus sian akamalim na di padan narubii. Idua sadidok sumurung do hamalimun ni Jesus sian akamalim di padan narubi. Anggo malim di padan narubi, tang dohot na sida makilala, pakilalaan niya ka jolmay. Holan na pasahaton manang hola perhitian do na sida. Alayang ko Jesus dihilala do na nihilala ni akka jolmay. Dihilala do na tahilala. Dia mahuroha akan na tahilala na dipakilala ho Jesus si songom malim ibana. Misalnya na perjulu molohya hita makilalahon na male, Jesus sipe hiado male. Budu tajaha di Matius 4 ayat 2 manang di Matius sia ayat 10 ate. Tutu bidu opati ima ditiki natarujud Jesus. Alani prihatid do ibana tu akana male. Iduasa ujumale jala dang mangan na toropi mamitur di sarihod Jesus do nasida. Dakulan merasa kasihan
dakolan merasa simpatik rupani. Alai betul-betul do ibana turut tangan jala dilehon na sida mangan. Takas do tersurat di Bibeli nahya ditamui Yesus 5.000 halak nama lea nate. Buidu enut taida di Matius 14 ayat 10 tulu rodi ayat 20 sada. Imajo sada bukti bahwa nani hilalani jolmai di pakilalaho Yesusi. Jadi dongan sapakilala do ibana nakita doko. Na pedua hon molohea hita mauas Yesus pehado mauas. Jala sada padohan sian pitu padohan disilangi bah ido padohan ido mauasau. Na patuluhon molohea hita hacitan Yesus pe heado hacitan. Na paupaton molohea hita disakiti Yesus pe heado makilalahon si songoni. Na palimahon molohea hita makilala hacitni na dihianati Yesus pe heado dihianati. Biasanya pengkhianat kan bukan orang-orang yang jauh dari kita dan halak na asing, tapi justru orang-orang yang dekat, bahkan yang paling dekat kepada kita lah yang kita sebut pengkhianat. Na paunopon molohea hita tarujun dicobai Yesus pe heado tarujun. Holani tutu tarujun ibana dada alani na merdosa. Idu naki didok di ayat 15 ya te. Anggojol ma buido tarujun alani na merdosa. Alai buido ibana tong tarujun dada ala na mangulahon hasalaon manang na mangulahon dosa. Ahadope natahilala. Manang na dia pe na hiya tahilala nunga hiyai dihilala Jesus. Idua sadidok di bagasa turpukon dongan makilala dia kahagaliot tado ibana. Dia ada ketika kita mengalami itu semua. Bahkan ia turut merasakan apa yang kita rasakan. Hamo kadongan saha porsiaon na humacit na manguluon sipata dada alani posini parsahiton nata aiyate sarana rupani molo marsahit angguido ngahirabu ita taon ngamardame hita do sahiti arong do hala marsahit pola rupani marbulan martaon bahkan martaut-taun alay nga bui bana mardame dohot sahiti nahumacit dada ala naswadok si pangano doho sinumod dihita. Angguido ngahirabui tajalo keadaan si songoni. Ngajujut tita hurangan si panganon, hurangan si inumon. Alay na humacit ima, muludang adong binapeduli tu hita. Cuek sude, buang muka sude. Dangadong naulo mga toy hita. Dangadong na simpatik tu hita. Dangadong na prihatin tu hita. Apalagi mah molosahat tu na marempatiate. Odo na humacit. Alai macay tabuma pakilalaon molo arong dope na peduli tu hita. Apalagi mah molo radi ibana makilalahon natahilalay. Dihilala natahilala. Tangis hita dohot ibana tangis. Mekkel hita dohot ibana mekkel. Tang sebalik na to. Tangis hita mekkel ibana. Ia mekkel hita tangis ibana. Anggoy nga dong sesuatu di siyate. Alay halak na makilala ho pakilalan ni dongan na. Molo tangis au dohot ibana tangis. Hacit tu taon. Ba ibana pe hacitan do to. Hacit tahilala dohot ibana merasakan nyerinya. Songoni manuaing Jesus di nguluta.
songon malim na tutui bana. Dihilala na tahilalai. Dohot ibana makilala na huhilala. Dohot ibana makilala na hinilalam. Dohot Jesusi makilala na tahilalaon. Apapun itu. Di buku Ede 452 ayat 3 macetak kasdo didok. Na haci na dirohaki dibuat Tuhan Yesus. Atong hamuna dongaki hatok marotu Yesus. Na hacit na dirohaki dibuat Tuhan Yesus. Jadi na hacit na dirohami, na hacit na dirohatai dihilala Yesus. Asa mulo hacit tahilala merasa do Yesus gabe dibuat mana haciti. Hamuak kadongan dihilala Yesus do nata hilala. Ido nana yang dohonon natu hita. Om manuaing pasu-pasu di hita. Uju di paingot tita marhite si taunonna disilangi. Nati naun ni Yesusi disilangi si taunot tadui. Alani audui, alani hita dui. Atong gomos may tatiup jala marhiras ni roha mahita hinorhon ni. Amen. Martangiang mahita. Muliate matuhan di hatam na badiyay. Pasu-pasuho may dihami. Asa marurat marperbuye hatami di ngulu nami. Asa di perbuye honi aka perbuye na dinggan, perbuye na tonggi. Marhiti-hiti Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.